Stichting Bob hunto cu Tele Aruba ta presenta. Fundacion Bob ta ofrece un programa preventivo di chekeo di pecho caminda ta invita personanan saludabel y cu no tin niun keho di pecho pa participa di un manera preventivo. Kanser di pecho ta un kanser ku bo por trata hopi bon si bo detekt'é trempan, esei kier men mas chikito posibel. Anto tur kos ku nos ta hasiendo awor aki na Bob ta pa detekt'é mas trempan posibel, ora ku eigenlik bo no por fula nada ainda. Ta hopi importante pa hasi screening kada dos aña, pa e manera aki radioloog por wak e kambionan den e pecho i sa si tin algo anormal. Pa por partisipá den un screening mester sigui e siguiente rekisitonan, Mester tin edat entre 45 te ku 75 aña di edat. Mester tin un AZV-kaart bálido. E último screening na Bob mester ta dos aña pasá i pashènt no mester ta bou tratamentu di spesialista di kanser di pecho. E dia di e sita, e damanan ta yega Bob registrá den e bali, ora ta nan turno e laborant ta yama nan, nan ta pasa den e paskamer kita nan blusa i beha, i nan ta drenta den e kamber pa tèst. Dòkter Vanessa ta elaborá mas tokante e proseso di screening. Ora ku nan yega aki den, nan ta enkontrá e laborant i esaki ta e mamograf, e aparato ku ta bai saka e potrèt di e pecho. E haltura ta wòrdu ahustá na e dama, sea ke ta pará òf sintá. E promé potrètnan ku ta wòrdu saká ta e potrètnan ku ta wòrdu saká schuin di e pecho, dus asina òf asina di kada banda, e banda drechi i despues di e banda robes. Despues di esei ta bolbe pone re sentral, ta hasi e otro banda. Ora ku kaba di hasi e dos bandanan schuin, ta bai hasi e banda di ariba pa abou, dus stret riba e plaatje, ta saka trobe banda links i banda robes i banda drechi. Anto e ora ei en prinsipe e trabou ta kla. E laborant ta bai aki trasnan, einan e ta bai wak e potret. Si e potret a sali korekto, nan ta wak si tur kos ta riba dje, si e ta voldu na e kriterianan ku nan sa ku potretnan mester tin. Anto si tur kos ta oke, nan ta bisa e señora ku e ta kla ku e por bai. Si tur kos no ta ful oke, falta algun potret pasobra un a sali bewogen òf e tin e no tin tur kos ariba i si e tin potretnan bieu nan a wak ku mas a sali riba e potret bieu, nan ta yam'é bèk pa hasi e un òf dos potretnan ei di nobo. Ora di hasi screening ta hasi diferente dependiendo di size di bo pechonan. Dòkter Vanessa ta splika mas. Tin un liña blanco, e ta gara tur cos cu tin den e liña aki. Ora e pecho ta mucho chikito, bo no por halele hopi bon over di e liña. Paso si nos hisa esaki un tiki mas halto cu e ora y bo ta ponele, anto e pecho mas chikito e ta yude pa primi e compresion riba e parti mas chikito. Tambe bo tin pechonan ku ta muchu grandi. Anto e ora esei bo no por hasié den un shòt, pero bo tin ku hasié den un par di pida. Dus e pida aki promé, despues e otro pida, despues e otro pida. Tin ora bo tin ku saka kuater potrèt di un pecho pa por haña tur kos riba dje. Dus inderdat e pecho chikito ta un challenge hopi grandi. E pecho grandi ta un challenge pero menos grandi pasobra e ora ta gewoon partié den kuater pida. I pa hende muhé ku tin prótesis e proseso di screening ta diferente. E prótesisnan ku hendenan ta pone den nan pecho pa diferente motibonan, ku tempo e prótesisnan por ya nan por kambia, nan por haña lekashe. Nan por haña un forma ya duru rònt di dje, un kaska di kalki. Tin diferente kos ku por pasa ku e protesisnan. Ta keda algu ku no ta natural di e kurpa. Un potrèt ku hendenan ku protesis, i tin hopi hende ku protesis aki na Aruba, masha hopi mes, no ta impedí bo pa saka un potrèt di un mamogram. I ku e ta kibra ku tur e kon ei, eseinan ta un fábula. Dus nos téknikonan Ta bon getraind pa deal ku prótesisnan tambe i e portrèt di prótesisnan ta pasa kasi meskos ku esunnan normal, numa ku nan ta haña un èkstra portrèt tambe den kual nos ta pusha e prótesis atras pa saka lo mas hopi posibel di e tehido di pecho mes sin e prótesis aden. E prótesis ta duna un beeld kompletamente blanku, bo no ta wak ningun informashon dor di esei. Dus e ta hasi e evaluashon un poko mas difísil i tambe inkompleto, pero no imposibel. Ta importante pa kontrolá bo pechonan i hasi un screening. Mamografia na na tempu ta salba bo bida. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Stichting Bob hunto cu Tele Aruba a presenta.